Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo, ali n'ali baadiŋmaa Lamin Danfa. N lafita ka kuwo miŋ naati ali ye, wo le mu masiiboo miŋ be Gambia diinoo la karoo la. Yoo, dindiŋolu minnu wulita miŋ be Kumusa Boto Sedi niŋ a siifaalu, ka fiyaa diinoo la, ka fiyaa Ala la kitaaboo la, ka fiyaa diinoo la kiitiyolu la. Bari a maŋ daŋ wo la, itelu ye alifaalu neŋ ne, i ye i kajafi, i ko wolu maŋ karaŋ, moo maŋ ɲaŋ na ka i lamoyi wo la, ka wo alifaalu neŋ ka i ke jaahiloo ti. Bari i ka naa kuu ke diinoo to, ka kuma fo diinoo to, Ala maŋ miŋ fo, kiilaa maŋ a fo, sallallahu alaihi wasallam. N si ali lamoyi a la audio doo la. Niŋ i ye a lamoyi, i si a miira fo be ate le karandi kaŋ. Bari niŋ i ye a lamoyi hakiloo la, i be a loŋ na ko ate le fanaŋ ko a be wo le daa dii kaŋ, a ko taaliboolu lelu be a bulu, a be minnu karandi kaŋ. A ka ɲiŋ fasari ɲaa dii wolu le la. Saayiŋ baadiŋolu, i si i lamoyi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Tentoo be Ala ye, n be Mansoo tentu la, n be sali la kiilaa ma. Kiisoo aniŋ neemoo be kiilaa ma. Ɲiŋ waatoo, ɲiŋ talankoronto waatoo ɲiŋ, ka bo miniti 13 ka taa i santo. Kitaaboo miŋ ka naa n ɲe, wo le Muqaddimatul Izziya. Niŋ ali taata peeba 174. A ka a fo jee faslun, kuwolu be le ɲoo to. Qaala, a ko, fi risalati, a la leetaroo ɲiŋ to, wa lahu, wo to de, annal al-mutlaqu muntaliqu, a ko wo le mu bula musoo. Ay, niŋ moo la li muntaliqi, wo le mu bula musoo ti. Zawjatuhu, a kewo, rajiyat, buru ka a murundi, bula musoo, buru ka bula musoo murundi. Fillati tahidu, miŋ ye a loŋ ko a be heedoo to. Komi i ye musoo miŋ bula, musoo miŋ ye a loŋ ko a be heedoo to, i ɲanta a murundi la le. Kaatu moo buka musoo bula a niŋ heedoo ye taa. Qaala, a ko fi risalati, a la risala ɲiŋ to, leetaroo to. Wa lahu, wo to de, ay, niŋ moo loŋ, lil mutlaq, wo le mu, muntaliq, wo le mu ye a loŋ ko musoo miŋ ye a loŋ ko i ye a bula. Zawjatuhu, a kewo, zawjatuhu, a kewo ɲiŋ, rajiyatu, wo le ye musoo ɲiŋ a ye a murundi, fillati tahidu, miŋ ye a loŋ ko a be heedoo to. Musoo miŋ be heedoo to, niŋ i ye a bula, i ɲanta a murundi le kaŋ ne, kaatu moo buka musoo bula aniŋ heedoo. Falam tadkhulu, ma lam tadkhul, niŋ a maŋ duŋ, fil hayda, inisoo ɲiŋ to, athalitha, sabanjaŋo to. Wo le ɲiŋ kamma, a be inisoo sii le fee le ka bo foloo la, fulanjaŋ ka taa sabanjaŋ fo a ye bee baŋ. Wo koolaa niŋ a bi naa taa la a ye taa. Fil hurrati, wo le mu foro musoo to. Aw thaniya, wo le mu fulanjaŋ, fil hurrati, wo le mu foroyaa la, wo le a ye seniyaa, niŋ i ye a moyi fil hurrati, wo le mu foro musoo ɲiŋ a ye seniyaa, a ye bo heedoo ɲiŋ to. Aw thaniya, wo le mu fulanjaŋ, fil ammati, wo le mu joŋo to, qaala sarihuha arrajih, wo le mu kumoo koyiriŋo faŋo jaŋ. Qaala sarihuha, kumoo koyiriŋo to. Arrajihatu, wo le murundiroo, ka musoo ɲiŋ ka a murundi, yamlikuha, wo le ye a mara, a ye tara i la maroo kono. Zawju, ite kewo ɲiŋ. Fi kulli talaqin, wo le bula musoo, bula musoo, i ye musoo miŋ bula, wo le a be ɲinisoo to, a ɲanta muru la le. Nakasa adaduhu, niŋ a la adadu, a la heedoo ɲiŋ, niŋ a la waatoo ɲiŋ niŋ a sita, kaatu i ko biriŋ a be heedoo to siiɲaa kiliŋ, i ko i be a bula la a ye taa, a la heedoo ɲiŋ niŋ a sita le. Kaatu a maŋ, biriŋ niŋ a bota foloo, a ɲanta taa la fulanjaŋ, a ɲanta taa saboo ɲiŋ to. Ani thalathi, ka bo saboo ɲiŋ to, a la heedoo ɲiŋ niŋ a sita le. A ko nakasa, niŋ a sita le adadu kontoo, ani thalathi, ka bo saboo ɲiŋ to. Ma lam yakun ma'ahu fida'un, aw ma lam yakun ala wajhil mubara'atin. Wo le a ko ma lam yakun, niŋ a maŋ ke, ma'ahu a fee, fida wo le mu kumma kaa la, fida wo le mu kuu ɲoroo la, kuu miŋ be a tara bula, i ye wo kuu ɲiŋ kumma kaayandi. Aw ma lam yakun, wala niŋ a maŋ ke, ala wajhi, ɲaatiliŋo la, al mubara'atan, wo le mu tariyaa kuwo la. Mubara'atan, wo le mu tariyaa kuwo la ka kuwo ɲiŋ ka a ke, wo le mu a boyi boyi te kaŋ doroŋ, i ye a ke, i ye taa bula mistake kono. Ala wajhi, ɲaa la, al mubara'ati, wo le mu tariyaa la, mubara'atan tariyaa ɲooyaa la. A ko i ye ko wal fidyati, wo leŋ kummakaa, i ɲanta kummakaa, wo leŋ kummakaa, ka kummakaaroo ke wo kuwo ɲiŋ, wa innama kanat lahu, miŋ mu kummakaa ti wo to, wa innama kanat lahu raj'atan, a be ke la musoo le ti miŋ ye a loŋ ko i be a murundi la le, kaatu a la heedoo ɲiŋ maŋ baŋ. Ma lam tafqidi al idda, wo le maadaama heedoo ɲiŋ, wo le ɲiŋ kama, maadaama heedoo maŋ baŋ, niŋ i ko i be musoo bula la heedoo ɲiŋ to, diyaakuyaa i be a murundi la le. Li'anna al ismata bayna zawjayni la tanqati'u. Wo le, a ko, wo le mu ismatu mutoo miŋ ba, juloo miŋ ye a loŋ ko a be musoo niŋ kewo teema. Li'anna al ismata, wo le juloo miŋ ye a loŋ ko wo le mu mutaroo, bayna zawjayni, miŋ be musoo niŋ kewo teema. La tanqati'u, a buka kuntu, bima duna thalathati, maadaama heedi saboo maŋ timma. Heedoo la saboo ɲiŋ maŋ timma. Fil hurrati, wo leŋ foroo to baŋ, idha lam yakun ma'ahu, niŋ a maŋ tara a fee, fida, wo leŋ kuu la miŋ be wo kuwo kummakandi la. Ma lam tanqadi iddatan, maadaama a maŋ heedoo ɲiŋ, a maŋ a timmandi, fo a ye heedoo le sii, a ye a timmandi. War raj'atu, murundiroo de, takunu, wo be ke la bin niyati, ŋaniye la, ma'al qawli, kafuriŋ kumakaŋo fee, aw bin niyati, wala ŋaniye la, dunal qawli, wala kumakaŋo faŋo tara la koto, diyaakuyaa, i be a murundi la kaatu a la heedoo ɲiŋ maŋ baŋ. Fa in nawa, niŋ i ye wo ŋaniya fi nafsihi, faŋo kono, annahu, kuuɲaa miŋ to, raja'a, ko ŋa a murundi le, faqad sahhat raj'atuhu, i la murundiroo ɲiŋ a sahayaata, fima baynahu wa bayna Allahi ta'ala, kuwo la miŋ be i niŋ Ala Taala Mansoo, i niŋ Ala Taala teema. Wo le ɲiŋ kamma, i ye ŋaniye ke jee, i maŋ ŋaniye ke jee, i la a fo ko ŋa a murundi le. Qad sahhat raj'atuhu, i la murundiroo ɲiŋ sahayaata, fima baynahu wa bayna Allahi ta'ala, kuwo la miŋ be i niŋ Ala Taala teema. Wallahu ta'ala a'lam. Ala lonta koto. Baadiŋolu, ɲiŋ na ɲiŋ kumakaŋo, hani Mandinka diŋo ye a lamoyi, ɲiŋ tafsiiri ɲaa, i te a fahaamu la noo, fo niŋ i ye a loŋ ko a be bundaa jumaalu to, a lafita ka muŋ ne fasari, aniŋ a lafita muŋ ne fasari la. I ye a je le, i ka a miira niŋ i be ate le karandi kaŋ, kuloo buka fo kuu, fasaroo buka fo kuu. A lafita ka daameŋ fasari jaŋ, wo le niŋ i ye musoo bula, niŋ a be a la heddoo to, janniŋ heddoo ka baŋ, kewo se musoo murundi noo le. Bari ate ka miŋ fo, wo le niŋ i ye musoo bula, musoo niŋ a be heddoo to, i te a bula la, i be a murundi la le by force. M maŋ a loŋ kitaabu jumaa le ye wo fasari a ye. I ye a loŋ ɲiŋ dindiŋolu, n ko, niŋ a ye a tara bankoo doolu le, ɲiŋ be kunna Gambia, niŋ bankoo doolu le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ dindiŋolu ɲanta ka i daa soroŋ ne, i ye i daa soroŋ, i ye fata diinoo ma, i ye taa karaŋo la. Bari ɲinnu, komiŋ ko n jiita karambuŋo to doroŋ, n taata Arabi school, i ko n jiita le, walla n taata Saudi, n naata le, i ko i fanaŋ ye karambuŋo loo. Hani tubaabu karaŋo, minnu bee taata karambuŋo to i jiita, i bee buka ke teacher ti. Bari ɲinnu doroŋ ka tara faniyaa fo kaŋ Araaboolu ye, ka moolu la dindiŋolu use ke, nataalu ke kii Araaboolu ye, ka kodoo ɲini walla ka baluu diinoo la. I maŋ karaŋ puru moolu ye i loo wo kaŋ, i naata kulubaliyaa baa duŋ a koto, ka tara keebaalu kajafi la, ka tara i ye neŋ kaŋ. Ɲiŋ ne ka loo Gambia ka a fo ntolu Gambia lonnaalu. Ɲiŋ ne ka loo Gambia ka Mandinkoolu bee neŋ, ɲiŋ ne ka loo Gambia ka Mooroolu bee neŋ. Ɲiŋ dindiŋ Musa Boto Seydi, Musa Boto Koloŋ Seydi. Anduŋ a maŋ ke Gambia diŋ ti, a Luutunkoo le mu, Casamance, a bota naŋ wo le to. A ka moolu neŋ minnu siyaata a faa ti, i karanta a faa ti. Ɲiŋ ne ka loo, a ka ɲiŋ kiitiyolu dii diinoo la, a ka dindiŋ jumaa le karandi ɲiŋ kiiti siifaa la? Ɲiŋ kiitiyo i be muŋ ne fasari la jaŋ, i be muŋ ne bondi noo la ɲoo to? Ite ko ka loo i ka Ala la kitaaboo, i ka tuluŋ wo le la. Ali a fo dindiŋolu ye taa karaŋ. Bari Gambia, ali ɲanta ka kuu kele, ali ye wuli. Gambia lonnaalu niŋ alifaalu, ɲiŋ dindiŋ siifaalu ɲanta i daa soroŋ na le de. Ɲinnu ko itolu le mu Gambia lonnaa ti, ko keebaalu maŋ karaŋ. Ɲinnu ko itolu le mu Gambia lonnaa ti, ko keebaalu filita le. Ɲinnu ko moolu bee be bidaŋ kaŋ, itolu le be sunnoo kaŋ. Ɲiŋ ne ka kitaaboo, i ɲaa be looriŋ kaŋ, i buka a fasari noo. Jumaalu le ka i diŋolu dii la? I ye a loŋ Gambia m be tuluŋ kaŋ ɲoo la le de. Ɲiŋ siifaalu le ka naa loo i ko moolu ɲanta ka i lamoyi ɲiŋ ne la. Gambia.